Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Erica iti probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, naawisak man met a mangipatulod iti padasko iti biag, ta kayatko met a maidrama. Addaanakon iti asawa. Naragsak ti panagdennami, agingga nga immay ti katugangak a babai a doble kara. No apay a nakunak ti kastoy, isu man ti innak isalaysay." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Erica ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Koma, addanto metten anakta, baket, tapno naragragsak pay ti panagdennata. Wen ngarud, Gary, nakaul-ulimek ditoy balay no kasdiay a sumrekkan iti trabaho. Wen ngarud, baket, diay koma met adda masangpetak no kasdiay nga agawidak iti malem. Ket addaak met a sangpetam. Ania? Anak ti kayatko a sawen. Piliaka talaga. Umayka man laeng. Innakon, baket. Sige, lakay. Agan-annadka. Wen, ket sika, saanka a rummuar inton madamdama? Saan siguro. Ituloyko diay gagaikak dita backyard garden. Okay. Kitaem, a. Saanka unay nga agbabad iti init. Ket ni, nagpudot ti panawen ita. Wen kadi. Ala, mapankan tapno saanka a maladaw. Narigat ti agkamkamakam iti oras. O sige, mapanak ngaruden. Asino met ngata ti tataulan dayta nga aso? Erica, ayanmo kadi? Ah, ni met gayam, Tatang. Mabiit laeng, Tatang. Addaak ditoy likudan ti balay. Oy, nakalagipkayo man a pimmasiar. Addaka met gayam dita. Wen, Tatang. Gagaikak man toy bassit a mulak ditoy likod. Nakapasiarkayo man. Ken, ania dayta nakasako a kargayo? Aglalaok dagitoy, anak. Adda bagas ti kamote, naata a saba, ken dadduma pay. Ala ngarud, Tatang. Tulongankayo a mangiyuneg dita balay. Erica, nagadu met ti prutas ken nateng dita kusina. Naggapuanna? Ay, kua. Immay ni Tatang itay aldaw. Isu ti nangyeg. Ay, sayang. Awanak a nadanonna. Apay, nagsubli met laeng kadi a dagus? Wen a, imbagak nga umian ditoyen. Ngem kunana met nga awan kano ti mangkita kadagiti tarakenna. Ket adda met da Manong a mangkita. Uray pay. Ni Tatang pay ti kunam, saanna met laeng a maiturogan no saanna a makita dagiti tarakenna. Ay, wen met ketdi a. Narigat met nga agpayso. Hello, Mama. Ket dakayo man, Mama. Nasayaat met ketdi tapno adda kadua ni Erica. Wen, Mama. Wen. O sige, Mama. Bye. O, ket ania ti imbaga ni Mama? Umay kano agyan pay laeng ditoy. Ah, kasta kadi? Wen, husto met ketdi tapno adda kaduam a mabati ditoy balay. Kaano kano nga umay? Inton bigat kano. Husto, ta makapagbandingkayo a dua. Saankayo unay a nakapagbanding kalpasan ti kasarta. Wen ngarud. O sige, ta isaganak ngarud diay maysa a kuarto. Nasayaat met ta addakayon, Mama. Kumusta ngay ti biahe? Okay laeng met, iho. Hello, Mama. Oh, hello, iha. Ay na, iho. Nakapimpintas a talaga toy asawa. Ni Mama met. Talaga, Mama. Adda kenkuana amin a galad ti babai a sapsapulek. Bonus laengen ti kinapintasna. Ala, husto daytan, Gary. Panawankayo pay ditoy, ta innak mangisagana iti meriendatayo. O, sige, iha. Mapanakon, Erica. Sige, agan-annadka. Mama. Wen, iho. Aginayadka iti panagmanehom, a? Ta nagalis ti dalan. Wen, Mama. O, sige ngaruden. Sige. Oy, Erica, apay a saan a nasayaat ti pannakaplancha ti bado ni Gary? Ha? Ni, nasayaat. Ibagam pay laeng a nasayaat. Ket nakitak la ngaruden nga adda nalukot. Talaga a kasdiay ti tela ti badona, Mama. Nalaka a makunes. Naglaingka pay laeng a sumungbat. Ti kunam ketdi, sinasadut ti panagtrabahom. Apay a kasdiay ni Mama? Nasingpet itay adda ni Gary. Ngem idi nakapanawen, nagmadi metten ti panagsasaona. Erica! Erica! Mabiit laeng, Mama. Ay, ania man ngatan ti ibagana? Ta kasla makaunget manen. Ania la unay aya ti ar-aramidem iti kuartoyo? Nakailadka manen? Siguro, kasta ti ar-aramidem nga agmalmalem no adda iti trabaho ti anakko. Saan met, Mama. Agkupkupinak kadagiti bado itay aw-awagandak. Agkupkupin? Ha? Sige, inka dalusan diay CR. Nagbangsit. Apay, an-anusam ti kasdiay nga angotna? Kasano no makaala diay anakko iti sakitna gapu iti kinarugit ditoy? Mama. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Agtungangaka pay laeng dita? Inka dalusanen diay CR, kunak! Wen, Mama. Erica, ita laeng manen nga umayka ditoy ayanko. Ngem apay a kasta ti langam? Kasla maburburiburanka. Ay. Agsennaayka metten. Apay, ania ti parikut? Nagapakayo ken ni Gary? Saan. Ngem ti inana a doble kara. Doble kara? Kasano dayta? Nakasingsingpet kaniak no adda ti anakna a nakasango. Ngem no awanen, nagmamadi ti balbalikasna. Unget ditoy, unget idiay, dillawennanto amin. Ania? Oh, ket imbagam dayta ken ni Gary? Saan. Ta diak kayat a madadael ti relasionda nga agina. Ket, kasano ngaruden? Imbag no nagpakadaka iti katugangam idi immayka ditoy. Saan. Makaammo ditan. Basta ditoyak pay laeng. Agawidakto inton malem. Napnapanam sika, Erica. Napanak iti ayan ti gayyemko, Mama. Talaga a bastoska met ania? Pumanawka lattan a kasla awan kaduam ditoy. Imbes koma nga agdalus kas kada agisimpaka ditoy uneg ti balay, ngem kumkomporme ti pappapanam. Ania ti kayatmo a sawen? Siak ti mangtrabaho kadagita? Saan met a kasta, Mama. Ipakpakitam la ti kinasadutmo. Awan la ngaruden ti natalged a trabahom ditoy kalabalay, ngem dimo pay maaramid ti pagrebbengam. Ha! Aniaka, Donya? Saan met nga iti kasta, Mama. Itaak laeng met a rimmuar. Naglaingka pay laeng nga agrason. Inka ketdi agluton. Wenno, amangan no ur-urayem a sumangpet ni Gary, ta isu pay la ti agluto. Sige, Mama. Panawankayo pay ditoy. Itay pay koma, a. Urayem pay laeng ti ibaga nga aramidem. Nakalutokan, Erica? Wen, Mama. Nan, ramanak man? Pa! Ania daytoy araman ti linutom? Nakatamtamnay! Apay, awan panagramanmo? Dimo rinamanan no husto ti asin ti dinengdengmo? Sige, Mama. Baliwak a timplaan. Kastoy ti ipaspasidam iti anakko? Ay, unayen, awan ti ammom maipapan iti panagluto. Baket, addaakon. Oh, huston, Erica. Bay-amon. Siakon ti mangluto ditoy, ta dika mabannog, ha? Hoy, Erica, dimo padpadasen ti agipulong ken ni Gary, ta makitam. Wow! Ay na, nagbanglo metten ti ayamuom ti lutlutuenyo, Mama. Erica? Ay na, angotna pay laeng, naimasen. Siempre, iho. Nalaing ngamin toy asawam a nagluto. Gary, nakaturogka kadin? Saan pay. Apay kadi? Kua, naibaga kadi ni Mama no aginggat kaano nga agyan ditoy? Saan. Ngem, apay a damdamagem? Kua, awan. O sige, maturogtan. Good night. Ala, maturogta ngaruden. Good night. Ni, papanam, Erica, nakarubbuatka met. Makigiddanak kenka a rummuar. Mapanak iti ayan ti gayyemko. Okay, inta ngaruden. Oh, adda papananyo a dua, Gary? Erica? Kua, Mama. Rummuar kano ni Erica, makigiddan kaniak. Isu met laeng a malabsak diay papananna. Kasta kadi. Awan a, narigat met no agkulkulongka lattan ditoy balay, iha. Masapul met nga agaliwaksayka. Saan kadi? Wen, Mama. Nagsakit ti panangkita kaniak ni Mama. Sigurado a makapungpungtot manen iti un-unegna. Ala ngarud, Erica. Mapantan. Mapankamin, Mama. Naimbag man ta pinalubosannaka ti katugangam a rimmuar, Erica. Nakigiddanak ken ni Gary. Awan mabalinna a. Pakitang tao a katugangan. Ammom no ania ti kunana? Wen, iha, narigat no agkulkulongka lattan ditoy balay. Agaliwaksayka met, kunana. Ngem, kinapudnona, umas-asoken diay agongna. Grabe met ti katugangam, ania? Pirmi a. No dinto pay la ngamin agawid. Ket sigurado manen a, pagsasawannaka inton agawidka. Saanak nga agawid. Mapanak idiay ayan ni Tatang. Idiayak a maturog. Kunakto pay ket, saan a makateppel ti katugangak. Isun ti umaw-awag. Sungbatak lattan, ta amangan no ad-adda a makapungtot. Hello, Mama? Hoy, Erica! Napnapanam, sika, babai? Talaga a gangganasem metten ti agpaspasiar. Nalaingka met ania, ta inranam nga adda ni Gary saka rimmuar. Agawidkan! Darasem! Adda pay papanak, Mama. Ha? Agawidakto lattan. Bye. Naglalaingamon ngay. Makaammoka ditan, Mama, no ad-adda a makapungtotka kaniak. Nakapasiarka man, anakko. Ayan ni Gary? Siak laeng ti immay, Tatang. Adda trabaho ni Gary. Ay, wen gayam. Biyernes pay laeng ita. Ket imbag man ta immayka ditoy. Wen, Tatang. Agpalabas iti oras. Makauma met idiay siudad. Panay ungor ti lugan ti mangmangngeg. Imbag pay ditoy a, ta dagiti laeng uni ti tumatayab ken presko ti angin. Ay, wen a, nataltalna ditoy probinsia. Ket, ania ngay ti sidayo, Tatang? Adun sa met ti nakakulong a manok idiay ruar a mabalin a partien? Ay, wen, adda. Ala, inka agpili, Kitaem tay kalukmegan ta isu ti alaem. Malemen, anakko. Awan kadi ti planom nga agawid? Wenno umaynaka sukonen ni Gary? Ni Tatang met. Kasla dina kayat ti kaaddak ditoy. Kasla met papaawidennakon. Saan met a kasta. Ngem amangan kunak no sapulennaka ni Gary. Imbag no nagpakadaka ngarud a maturogka ditoy. Awagakto lattan inton madamdama, Tatang. Apay, anak? Adda kadi saanyo a nagkinnaawatan nga agassawa? Awan, Tatang. Kayatko laeng ti agpalabas iti rabii ditoy. Siguradoka? Wen, Tatang. Sige ngarud, no isu ti kayatmo. Basta awagam diay asawam, ta saan ket a madandanagan kenka. Wen, Tatang. Ditoyak pay laeng ayan da Tatang nga agpalabas iti rabii, Gary. Apay a dimo imbagbagaan a sapsapa? Mapanka gayam dita. Ta nagkuyogta koma itay bigat. Pasensiakan, Gary, a. Itayko la ngamin a nalagip ti umay ditoy. Imbag koma met no in-text mo. Ngem saan met. Ngem saan a bale. Sabado met ketdi inton bigat. Umayak dita. Okay ngarud. Sige ngarud. Bye. Bye, Gary. Tatang, agyamankami ditoy native a manok nga intedyo nga iyawidmi. Wen, barok. Umaykayto manen agpasiar. Hustonto inton maluom dagiti bunga ti rambutan. Wen, Tatang, agsublikaminto manen. Ala, intan, Erica. Sige, Tatang. Mapankamin. Wen, anakko, agan-annadkayo iti panagbiaheyo. Ay na, naimbag ta addakayon, anakko. Naikawak a nagmaymaysa ditoy balay. Ay na, Mama. Kunak met ngamin a sumurotkayo, ngem diyo met kayat. Awan ti mabati ditoy balay. Ay, nalaka aya met ti matakawan? Ay, ket, kumusta met ni tatangmo, Erica, iha? Nasayaat latta met, Mama. Ay, ket nasayaat ngarud no kasta. Sayang, no nakaumayak koma, di nakapagbandingkami ken ni abalayan. Plastik. Adda ibagbagam, Erica? Ay, awan, Gary. Kunak, sayang nga agpayso, ta saan a nakaumay ni Mama. Oh, sabali a talaga ti raman ti native a manok. Ay, nagnanam. Agpayso, Mama. Nangruna no diay medyo naanger ti karnena. Rummuar ti talaga a ramanna. Ne, baket? Ania't mapaspasamak kenka? Diak ammo man. Kalaat latta a nagkiwar ti tianko. Ha? Amangan no aginawkan. Yes! Kamaudiananna. Addanto met laengen anakta, baket. Wen ngarud. Ket, ania ngarud ti kayatmo a kanen? Ibagam, dagasenta sakbay nga agawidta. OA ka met. Ket, saanka a di a kasta ti aginaw, adda dagiti cravings da. Agawidta ketdin. Kayatko ti aginana. O, sige. Ngem no adda kayatmonto a kanen, ibagamto latta kaniak, ta gatangak. Ket, kumusta ti ipapanyo iti doktor, Gary? Good news, Mama. Masikog ni Erica. Addanton apoyo. Ah? Kasta kadi, iho? Ay, ket nasayaat ngarud, a. Maragsakanak iti dayta. Excitedak pay ketdin a makakita iti apok. Ngata? Excited ka ket a mangunget kadakami nga agina, a? Ket kumusta ti riknam, Erica? Amangan no adda kayatmo a kanen. Ibagam laeng ta aglutoak. Awan, Mama. Agyamanak laengen. Sumrekakon iti trabaho, Erica. No adda kasapulam, umawagka laeng kaniak. Wenno saan, ibagam ken ni Mama. Wen, Gary. Sige ngaruden. Ngem kitaem a, ta saanka unay nga agargaraw ditoy balay. Ken saan manen nga iti ayan ti gardenmo ti ayanmo. Narigaten, amangan no maigaliska. Wen kadi. Ala ngarud, innakon, baket. Hoy, Erica. Saan a gapu ta masikogka ket agfeeling doniaka? Ha, naglalaingamon? Kakaasi ti anakko nga agtrabtrabaho. Isu a saanka a padonia-donia dita. Mama. Inka agkaraid idiay ruar? Nagadu ti naregreg a bulong. Kababain no adda ti maisar-ong. Kitkitaem la ngaruden a nagadu ti bulong dita arubayan, dika pay agsagad. Wen, Mama. Ibusek laeng daytoy in-inumek. Ha! Darasem! Ipambarmo manen dayta in-inumem! Kasla kayatko ti mangan iti naalsem. Awagak man ni Gary, ta agpagatangak kenkuana iti mangga. Hello, Erica. Gary, idagasannakto man iti mangga no agawidka. Kitaem diay saan a nalaylay, a. O sige, dayta kadi laeng? Ken aramang. Okay. Okay ngarud, daydiay laeng. Saanmo a liplipatan, ha? Hoy, Donya! Agriingka ditan. Malemen ngem dayta la matmaturog ti ar-aramidem. Mama, pasensiakayon, nairidepko metten. Awan pay serserbim. Padagsenka laeng iti anakko. Dina karkaronton no aganakka. Duakayonton a padagsen. Awan la ngaruden ti trabahom, nakasadsadutka pay ditoy uneg ti balay. Ha? Mama? Ania ti kayat a sawen daytoy? Gary, Gary. Iho. Addaka met gayam dita. Wen, Mama. Nagpakadaak iti bossko a masapaak nga agawid. Ngem, anian daytoy nga ar-aramidem iti asawak? Kua? Rabrabakek laeng ni Erica, anakko. Saan kadi, Erica? Saanak a kayanak idi kalman, Mama. Tapno diak maawatan. Apay, Mama? Ania ti basol ni Erica kenka? Basolna no apay a nakiasawa kenka. Diak pulos maaklon dayta a babai a manugang. Ania? Please, Mama. Sakbay a mapukaw a mamimpinsan ti respetok kadakayo, agawidkayon. Panawandakamin ditoy, Mama. Ket agsublikayon,to laengen no maawatmo ni Erica. 5 ti tawen ti anakmi ken ni Gary, ngem agingga ita, saannak pay a naawat kas manugang ti inana. Toy pagayammo, Erica. Agyamanak pagayam, Erica, iti daytoy a pakasaritaam. Unayen ni katugangam, ta dinaka maawat a manugang. Ngem ala, ituloymo ti agbalin a nasayaat kenkuana. Ket no dinakanto latta maawat, ania ngay ngarud? Ti napateg, agbalinka a nasayaat nga asawa iti anakna, ken agbalinka a nasayaat a manugang kenkuana. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Erica. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Rizalin Roman, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez, ken computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.